Wanita suka sama binatang. Sini. Apa, Mbak? Aduh. Jawab yang jujur. Lo punya hubungan apa sama Bita? Maaf, Mbak. Kalau saya boleh... Aduh, lama. Jawab aja. Ada, Mbak. Hah? Ada? Hubungan apa? Atasan sama bawahan. Maksud gue, lo pacaran sama... Ya kan, Ama biasanya juga bayarnya pakai uang pas. Nggak pernah ada kembalian. Jadi kayak gituin. Cewek itu harus dimanja. Udah, kebanyakan ngomong. Tar dulu. Apaan lagi sih? Bunganya mana? Ya, lu kayak nggak tahu si Dula aja. Setiap dimintain tolong, tuh anak pasti lama. Udah, jalan. Popi, gua datang. Tar dulu. HP lagi sih? Telepon. Mami. Maminya Popi? Mami gua. Satu hal yang perlu ingat. Seorang gentleman nggak pernah ngangkat telepon di saat ngadep cewek. Tanggung, tapi kalau penting gimana? Udah, gue yang tanggung jawab. Lu gede doang sih. Permisi, Mas. Nyari siapa? Gue mau ketemu Popi. Mbak Bita. Ya? Popi izin ya, mau ke kantin. Oke. Jangan lama-lama ya. Iya. Mbak Popi. Mbak Popi, ada yang nyariin. Pop. Diem di sini. Iya, Mbak. Ngapain lu? Mau ketemu Popi. Gak boleh. Lo budek ya? Enggak. Ya kalau gitu lo denger dong gue ngomong apa. Keluar. Nih, satu lagi tipsnya. Cowok gentleman itu pantang pulang sebelum padam. Nah, kata mami gue juga begitu tuh. Itu bukan kata mami lo. Kata papi gue. Itu semboyan pemadam kebakaran. Hah? Waduh, bukannya begini sih. Aduh, copot-copotan lagi. Teh. Neng Popi, mau pesan apa? Popi mau minum. Minum aja. Bukan minum aja, tapi minum teh manis panas. Panas aja apa panas banget? Panas suam-suam kuku deh, Teh. Oh, iya. Tapi kuku Popi. Hai, Popi. Kok? Mas Kevin sendiri aja? Berdua kok sama Popi. Bertiga atau sama Teteh juga. Berdua dong, Teh. Kalau Teteh belanja, aku berdua sama Popi dong. Mau pesan apa? Samain aja kayak Popi. Tadi Popi itu pesen ayam 2 potong. Terus goreng tempe 2. Terus orek tempe 2 juga. Sama kikil. Terus minumnya juga 2. Es teh manis sama teh manis panas. Baik banget pesennya. Joy. Kevin mana? Yang ngejar Popi lah. Lah, nggak nungguin bunganya. Ya lo kasihin sono. Tapi layu. Ya udah, lu kasihin sono. Kita kok gue sama Kevin gimana? Oh, berarti tandanya gue harus nemenin lo. Temen yang baik. Biar gue gak dibareng sama Kevin ya. Biar gue tahu. Katanya sama. Kok beda? Udah makan aja. Udah dibikinin juga. Poppy! Pop! Tolong dong kasih tahu, jangan teriak-teriak di kantor. Tolong dong kasih tahu juga, kalau emang orangnya nggak ada ya harus diteriakin. Maaf, Mbak. Mbak manggil saya? Nggak, ngapain gue manggil lo? Loh, tadi Depi. Bos lu tuh. Maaf, Mbak. Mbak manggil saya. Poppy. Oh, Mbak Poppy lagi ke kantin, Mbak. Tadi kan udah izin sama Mbak Bita. Bilangin sama dia. Mana data penjualan kemarin? Nggak. Gue nggak mau ngomong sama lo. Maaf, Mbak. Udah denger? Wah, Dul. Yeah, apaan sih? Aduh, ini kan air minum gue, Dul. Sedekah. Aduh, sedekah tuh buat yang butuh, bukan buat bunga. Tapi ini bunga lagi butuh air. Aduh. Nih. Gelas kosong ngapain ngasih ke gue? Ambilin air lagi, tolong. Oh, enggak. Ambil diri. Joy. Lu kan jarang berbuat baik. Pahala lu minim. Sekarang saatnya, ya gak? Kalau Marsha tahu lu sayang sama tanaman, lu suka nyiramin tanaman, Marsha pasti suka sama lu. Iya sih, tapi kenapa nggak lu aja, Dul? Biar si Bita makin tergila-gila sama lo. Wah, ide bagus. Gue siram aja sekarang nih. Kok gue? Soalnya Bita suka sama binatang. Sini. Siapa, Mbak? Aduh. Jawab yang jujur. Lo punya hubungan apa sama Bita? Maaf, Mbak. Kalau saya boleh... Aduh, lama. Jawab aja. Ada, Mbak. Hah? Ada? Hubungan apa? Atasan sama bawahan. Maksud gue, lo pacaran sama Bita? Oh, alah, Mbak. Ya enggak mungkin lah, Mbak. Mana berani saya. Itu terlalu jauh. Bagus. Kalau lo punya niat buat pacarin Bita, gue bakalan pecat lo sebagai pegawai. Wow. Hai, Marsha. Oh, kita ke kantin yuk. Apa lu? Marsha. Aduh. Apa lu? Mbak Marsha. Mbak Marsha. Berisik lu. Bau sangit nih. Poppy. Poppy. Apaan sih Kevin? Poppy kan udah bilang nanti Poppy dicariin Mbak Bita tahu. Enggak, Poppy. Kok kamu so tahu banget sih? Poppy. Ih, Kevin. Tadi Poppy bilang apa? Jangan ikutin Poppy lagi. Poppy. Pop. Joy. Menurut lu si Poppy bakal nerima si Kevin nggak? Aduh. Dul, daripada gue jawab nih, terus nggak ngasilin apa-apa buat kita. Gimana kalau kita taruhan? Ide bagus. Menurut gue ditolak. Kalau menurut gue diterima. Si Kevin kan anak mami. Mana yang mungkin Poppy mau sama cowok begituan? Kalau menurut pandangan gue, si Poppy udah suka sama Kevin. Kagak, ditolak. Deal ya? Kalau misalnya keterima, Makan siang gratis selama seminggu. Iya, boleh. Ayo, deal. Oke. Siap. Dul, bunga pesanan gue mana?